nye a Karai Kasang hte hkawhkam wa e, ngai nang hpe shagrau na nngai, na mying ningsang hpe htani htana sha-a nga na nngai law. ကျေးဇူးတော် ကြီးမွန်လို့ မဆုံးနိုင်နဲ့ ကျေးဇူးတော် နေ့ရက်တိုင်း ပြည့်စုံတယ် ကျေးဇူးတော် ဘဝတစ်လျှောက်လုံးအတွက်ကိုလည်း ကျေးဇူးတရား ရေတွက်မကုန်ခံဘူးကွယ် ကျေးဇူးတော် ဘာနဲ့မှ မလဲနိုင်နဲ့ ကျေးဇူးတော် တူနိုင်လို့ မရနိုင်နဲ့ ကျေးဇူးတော် ဘဝတဲ့နဲ့ ရင်ငါရဲ့ အသွေးသွေးမီးဝဲနဲ့ ခင်ဗျာ အချစ်ပဲ စင်ပြေခဲ့ကြုံနာလဲ ကျေးဇူးတော် လိုရာမရချိန်မှာလဲ ကျေးဇူးတင်တယ် အောင်မြင်ခြင်းတွေ ကြုံတွေ့ခဲ့တာအတွက် အတိုးချပြီးတော့ ချီးမွမ်းကနေပါမယ် အရာရာပြည့်စုံနေလဲ ကျေးဇူးတော် ဝေဒနာများကြုံရလဲ ကျေးဇူးတင်တယ် ထာဝရအသက်ပိုင်ရရှိစေတယ် အခမဲ့ရရှိခဲ့ခြင်းပဲကွယ် ချီးမွမ်းလို့ မဆုံးနိုင်နဲ့ ကျေးဇူးတော် နေ့ရက် တိုင်း ပြည့်စုံတယ်။ ကျေးဇူးတော် ဘဝတစ်လျှောက်လုံးအတွက်ကိုပဲ။ ကျေးဇူးတရား ရေတွက်မကုန်ခံဘူးကွယ်။ ကျေးဇူးတော် ဘာနဲ့မှ မလဲနိုင်နဲ့။ ကျေးဇူးတော် တူနိုင်လို့မရနိုင်နဲ့။ ကျေးဇူးတော် ဘဝသက်နဲ့ရင်ငါရဲ့ အသွေးသွန်းပြီးဝယ်တဲ့ ခင်ဗျာအချစ်ပဲ။ အဆင်မပြေခက်ကြုံတာလဲ ကျေးဇူးတော်။ လိုရာမရချိန်မှာလဲ ကျေးဇူးတင်တယ်။ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ကြုံတွေ့ခဲ့တာအတွက် အတိုးချပြီးတော့ ချီးမွမ်းငါနေပါမယ်။ အရာရာပြည့်စုံနေလဲ ကျေးဇူးတော်။ ဝေဒနာများကြုံရလဲ ကျေးဇူးတော်ပဲ။ ထာဝရအသက်ပိုင်ရရှိစေမယ်။ အခမဲ့ရရှိခဲ့ခြင်းပဲကွယ်။ အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Ya ndai hkying ten hta, dai ni na wenyi n shaw shat sha na matu, dai mungga hpe anhte sara kaba Reverend Marip Jano hku nna, dai hpe mungga shalai ya na ahkying ten re, sara hpe Madu Yesu mying sang hta saw shaga dat ai law. Yawng hpe ngwipyaw ai, a lu ai laman nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan shakram nngai law. Yawng ngwipyaw nga myit ni? Pyaw nga ma ni? Pyaw yang loi mi mani dan ga le. Tsawra nu wa ni, dai ni ndai shara kaw tsap nga ten hta, kaja wa re i, yup mang re i, ngu na nye hkum hpe ngai jahkring hkring bai mahti yu taw nga hku re. Dai ni Japan mungdan kaw du nga ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni law law hte Tokyo mare kaw bai hkrum lu ai shaloi, n-gup kaw na pyi n chye tsun dan hkra, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Mauhpa shaman chyeju anhte myu sha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai, ngu na hkam la lu ai hku re. Dai majaw, nambat langai, ndai zawn n hkrum ga ai grai na mat sai, nu wa hpung masha ni hte bai hkrum ai shaloi, tsun dan mayu ai lam nau law na, gara kaw na hpang na pyi n chye mat wa hku rai nga. Tsun mayu ai lam gaw grai law ai, ndai gaw hpring chyat taw nga. Japan mung du ai shaloi, hpa mung grai hkum tsup ai, Myen mung hte dingdaw dat jang, hpa mung madang tsaw, hpa mung tsawm ai hte, hpa mung mu mu mai mai, hkru hkru kat kat lu sha, grai hkum tsup ai. Mahkra grai hkum tsup ai, grai lu su ai, rai tim matsan ai langai sha nga ai, dai gaw aten re. Aten gaw grai matsan ai. N rau sai law, sa sai law, wa sai law, rai, ya na bat shet hkrum saga law. Dai ni, ndai kaw du ai shaloi anhte hpe ra n rawng hkra hkap taw hkalum la, alum ala hkap hkalum la majaw grai kabu ai. Anhte Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw kaw na, sara ni marai masum, rai na yu ngwi shi, en kai ra, ndai hte sa shaloi, tsawm sha hkap hkalum la ya grai kabu ai. Ngai langai mi hkru na mung, chyeju dum ai ga tsun mayu ai. Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw MBC hku na mung chyeju dum ai. Ngut jang, Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na mung chyeju dum ai. Ngai gaw Yangon buga hpung a ginrun hpung up re ai majaw, anhte hpung up sara kaba gaw Reverend K.D. Tulung, ngai gaw ginrun hpung up rai na, kaga hpung up marai manga, kaga hpung up n re sara sarama ni yawng marai 13, hpungtau marai 40, dai hku hpung masha hkying kaba hte, dai hku Yangon mare kaw hpring mading rai na, anhte hpung hpe woi awn nga ai. Dai majaw, dai ni ndai TKBC kaw nga nu wa hpung masha yawng hpe, Dai buga hpung, Yangon buga hpung ya ja ha hku na mung, grai chyeju dum ai, ngu na, ndai shara kaw na tsun mayu ai. Kalang kalang nye myit hta, ndai Japan re ni, Yangon re ni ngu na mung bai myit hta rawng wa ai, hpa majaw nga, Yangon kaw na, sarama kaba hkawng yu ai ni maya sha bai du wa ra, sarama ja bawk ni, sarama ja ing ni, dai kaw bai nga jang, ya ngai San Chawng kaw rai kun, Tokyo kaw rai kun, dai hku rai nga, myit hta hkam sha. Rai tim, grai kabu ai yawng gaw, ahpum asau rai na, asak kaba wa zawn mung n re ai, ngai she gara hpraw wa tim, ndai kaw nga ni gaw, grau she hkalung wa hpe mu lu, grau tsawm wa hpe mu lu ai. 18 ning rai sai, Japan mung n du ga, lai wa sai 18 ning, 1994 ning kaw kalang mi du ai, dai 15 ya sha re ai, dai transit visa hku shang wa. Dai shaloi hkungran poi langai mi lu lawm ai, dai gaw U Luk Ji Win hte Ayang re. Ya ndai kaw dung taw nga. Ngai ya sha hpung up sara hpe tsun nga, 94 ning dai hkau an lahkawng hkungran poi rau galaw ai, re ni da, nang re ni da, shi pyi ngai hpe matsing ai, nang re ni, re ngai re ngu. Dai ni ndai kaw mu lu ai, grai kabu ai. Anhte du sa ai lam gaw yawng chye sai hte maren, du na shaning hta anhte chyeju shakawn poi kaba galaw na re, dai hpe anhte Myen mung ting de, dai majaw, hkalup hpung masha yawng hte seng ai re, hkalup hpung n rai tim pyi, hkalup hpung n rai tim Hkristan sha rai yang yawng hte seng ai poi re. Sara Yuda tan ga gale da ai Myen Chyum laika buk hti sai wa yawng hte seng ai poi re ndai. Yuda tan gale da ai Myen Chyum laika buk a majaw Hkristan tai wa sai ni yawng hte seng ai poi re. Ndai du na shaning gaw, anhte MBC ram a poi sha pyi n kam tsun ai, dai ni MBC, ngai MBC n re ngu tsun mayu tim n mai ai. Rai timung, sara Yuda tan gale da ai Chyum laika hti wa gaw, shi sara Yuda tan a chyeju hte n lawt ai. Dai majaw, n seng ai ngu tsun na lam, ngai nga Myen mung kaw na Hkristan tai wa sai ni, ndai du na shaning, 200 ning ndai Jubili poi, Myen mung kaw hkalup sasana, asak 200 ning hpring ai poi hte n seng ai masha ngu gaw n nga ai. Dai majaw anhte, ndai hkalup sasana 200 ning hpring ai Jubili poi galaw ang ai aten hta, anhte dinghta ga ntsa asak naw hkrung lu na, shang lawm lu na ahkaw ahkang gaw, galaw la n mai ahkaw ahkang re. Karai Kasang kaw na nachying kaba la ai chyeju majaw sha n rai yang, anhte ndai kaw n lu lawm ai, dai majaw, ndai grai shakut ai. Dai majaw, dai ni ngai ga baw ndai lata ai mungga htawn mayu lam grai law tim kalang sha lu htawn na re majaw, dai kalang mi pyi minit gade kun she re law ya pyi ndai aten tsawmra mi htum wa, ya hkring sara mi bai dun mat wa na rai nga, ngai hpe nang kaw mungga atsawm n lu shaga, u kaw n lu shaga, Japan du ai kaw na Japan tai mat saga anhte mung. Yup n hkru ai lam gaw du ai shani kaw na re, ya du hkra re. Kalang ta nan ndai Japan kaw na ndai lifestyle anhte gaw ka-up mat wa, n kam yang san yu, anhte mung yup tung sha n yang anhte n chye yup ai, hkying jahpawt daw, hkying 2 hkan 3 hkan dai hku yup ai, ngu jang hkying 6 bai hprang sai, dai hku rai nga. Ngu jang kachyi mi shaga ngu jang bai yup nga wa sai, dai baw le ye ya anhte. Mungga lam hpa htawn na i ngu myit jang, anhte alu hta sa ai re majaw, alu myit sharawt sa ai re majaw, jaw ya na lam hte seng na, anhte tsun ra re majaw, Chyum ga ni law law nga ai kaw na, ndai Kasa laika daw kaba 20 kaji 35 kaw na, Chyum ga hpe hta la nhtawm, hkam sha ai hta jaw ya ai mahtang grau a nga ai, ndai hpe, dai ni na ga baw, အစွန့်အကြဲခံခြင်းအရာထက် စွန့်ကြဲခြင်းအရာသည် သာ၍ မင်္ဂလာရှိသည် da. It is more blessed to give than to receive. Ning nga. Hpa majaw ndai jaw ya ai lam hkaw mayu ta nga jang, maning kaw na, Myen mung kaw nga ai hkalup hpung masha ni gaw, jaw hkrai jaw, jaw hkrai jaw, shawoi shaning hta grau jaw ra, ati aja tsun nga nga jang, maning na Jun shata praw 9, shanglawt hte Myen hpyen dap gasat hpang ai shani kaw na, majan byin hpang ai kaw na gaw, anhte n hkyam sa sai. Hpyen hprawng ni hpe karum ra sai nga majaw lawt alu jaw ai lam gaw, shawoi dai ga baw n nga yaw, shawoi alu jaw na ga baw, hpyen yen tsin yam ngu ai, sit pye dukha de a matu alu ngwi ngu, ya maning kaw na, jaw ra sai, yawng jaw ai. Jinghpaw ni jam jau hkrum sai, nga na Jinghpaw ni hkrai sha jam jau hkum shadu. Myen mung hkalup hpung ginjaw MBC gaw kalang da, Sara Samsun laika ka bang. Anhte gaw Sama ginwang buga hpung gade hten mat sai, mare gade hten sai, Manmaw ginwang buga hpung gade hten sai, hpung masha gade nta shamat kau sai, hprawng sai, yen sai, hkying lam, mun lam, mun kaw na hpe lawt kaba wa, mun langai, mun lahkawng mung jat hkrai jat, jat hkrai jat wa, mun 6 du sai, mun 8 du sai, hpyen yen tsin-yam hkrum ai ni, karum ga, MBC de laika shawn, MBC kaw laika dai du, KBC amu madu kaw na naw karum la marit nga, kalang ta EC kaw dai hpawng, kai shaloi gaw kalang ta ndai MBC a amu madu Doctor Yang Hku Pau hte ndai Banda Hting, Reverend Man San Ting Htun ni kalang ta Myitkyina de lung, kai gra gaw gra hku byin ahkan yu, kalang ta law, di di law, yu ngu jang yawng, လူမျိုးစုဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ် 7 nga gaw yawng hpe laika shabra karum ga, yawng mung karum na, dai hku rai sai gaw, yawng chyawm karum ai Jinghpaw ni hpe, dai hpe shawng tsun dan yu. Kaka အဖွဲ့ချုပ် ni mung shawoi ndai baw ga baw n nga na re, ya gaw hpyen yen tsin-yam hkrum ai Jinghpaw mungdaw na masha ni yawng, hpyen yen tsin-yam hkrum ai Jinghpaw mungsam mung yawng karum ai. Ndai kun ting wa mana maka shakut na tsun ya, dai hpe ngai ya sakse hkam dan yu. Anhte n karum yang kadai karum? Yawng chyawm karum. Dai majaw tsun mayu gaw, Yangon buga hpung hku na mung karum ai lam gaw, hpung hku na mung karum, langai hkrai hku na mung karum, gara hku na mung karum, hpung masha ni bang tik tik law, bang tik tik law, ga baw amyu myu hku na, ya Yangon de na ya ha pru wa ni sha ma ni yawng chye goi. Shawoi n galaw ga baw shamai ni mung dut yu, latsa dan ai hpe 1000 dut yu, bang sha dat. Gumgai ni mung ka yu, la ni ramma ni mung galaw yu, fashion dama ni mung fashion, madun mai, madun ai hte hte yawng madun na alu lahkawn tik, aso daw ni mung stage show galaw na tam, ya hte mung stage show langai galaw, alu tam, gara ladat she mai lu na kun tam, jaw, jaw dik dik. Tsun mayu gaw, hpung masha ni, jaw ai, jaw ai, gade lang hta tim, shata shagu kalang mi ndai laban nawku hpawng gaw one collection, man man hta jaw. Every Monday, jahpawt hkying 6 kaw na Tuesday hkying 6 daw nayi hkum 24 nawku jawng gaw, matut manoi kyu hpyi dai gaw alu pung tawn da, kyu sa hpyi ni alu bang, kyu mung sa hpyi ra, nkau mi lu sha manaw koi gam, alu mung naw bang, hpung masha ni ngu gaw bang ai law, bang ai law, dai hku byin nga yang, Yakhai de bai, Yakhai de Rohingya ni hte bai hpa baw manghkang byin wa sai da, ya jang bang ra sai da, bang e, bang, bang, naw rai nga yang, ya de hka bai kaba wa, Eyawadi တိုင်း ကရင်ပြည်နယ် gaw, marang kaba na gaw mare ni hka lup mat, Paw Kayin hte Kayin atin daw ni gade hten seng ai MBC kaw na pamphlet bai du, bai hta, bang, bang ai law, bang ai law, hpung masha ngu ni gaw, nye manang hte, nye manang hpe dum wa ai, Mandalay hte Namhkam mu ze, van gawt sha nye manang le. Namhkam kaw na gawt, Mandalay, Mandalay kaw na bai gawt, van gawt ai wa, gate du shagu jaw ra rai nga, ning, ning, ning rai na he. Nta du wa jang, madu jan hte hkrum tim lata dai wa, n hkring ai hku rai nga, ning. Nau jaw, hpung masha ni ya jaw tik tik rai nga, jaw, jaw. Hpa de bung ai shatu, Yangon gaw, nanhte Chan ye lu ga n rai i, Chan chek set gaw bang dat ai kumshu zawn ne, hpung masha ni hpe le, ning na hku rin, na hku rin, pru wa bai shaw, kalang bai hkum ba, na hku bai rin, bai shup, na hku bai rin, shup ai law, shup ai law, bang ai law, hpung masha ni mung. Dai majaw, dai ni ndai jaw ya ai lam, jaw ya ai lam hpe mungga tsun mayu ai. Ya anhte sa wa mung, yet mung tsun sai. Jaw na matu sa tsun ai. Jaw nga ai dingyang ni mung nang kaw mu nga ai jahpan gaw, kai hpyen yen tsin-yam moi n nga na re, dai gaw, mun manga. Moi jaw ai gaw ntsa na rai na, ya bai jat wa gaw ning, shawng de n nga. Tsawra nu wa ni, dai ni ngai jaw ya ai lam hte seng na tsun mayu ai. Jaw ga, jaw ai ngu gaw kadai hpang dat ai amu rai ta? Karai Kasang hpang dat ai amu rai. Jaw ya ai amu ngu kadai hpang dat ai n rai, Karai Kasang she hpang dat ai rai, dai hpe anhte chye ga. Karai Kasang gaw yubak lu ai shinggyim masha ni hten bya hkrum na tsang ai majaw, n hten na matu, hkye la ra nga, hkye la na matu gaw n-gup hte hkye na n mai, lama mi galaw ra. Kasha shingtai Yesu hpe jaw ya hku na sha mai hkye. Ndai ni hpe jeyang na malai, kasha shingtai ntsa e jeyang na matu, kasha shingtai Yesu hpe wudang ntsa e jen sat si shangun ai, kasha shingtai hpe jaw ya ai ngu ai lam kaw na she, anhte hkye hkrang la ai lam du wa. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 16, John 3:16 yawng bai hat lu ai. Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni hten bya n hkrum ai. Hpa majaw, shi gaw mungkan masha ni hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူအပေါင်းတို့သည် ပျက်စီးခြင်းသို့မရောက်၊ ထာဝရအသက်ကို ရစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် မိမိ၌တပါးတည်းသော သားတော်ကို စွန့်တော်မူသည်တိုင်အောင် လောကီသားတို့ကို ချစ်တော်မူ၏။ Nga, tsun, jaw ai. Dai kaw na hpang, Karai Kasang jaw ai majaw she, anhte htani htana asak de hkye hkrang la lam lu ai. Dai dama chyawm, dai chyum masa lam gaw tsap na, anhte Hkristan ni, dai Karai Kasang hpe kam ai ni gaw, jaw nan jaw ra ngu lam gaw re. Hkristan tai sai ni gaw jaw na matu re, lama mi jaw ra. Nang hpa jaw na? Gumhpraw lu yang gumhpraw jaw, aten lu yang aten jaw, atsam lu yang atsam jaw, hpa baw lu ta, lu ai jaw. Sara Yuda tan shi jaw sai, Sara Yuda tan madu jan da, ma da, shi da, yawng, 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 atsam marai yawng Myen mung gaw, jaw, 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 si hkra jaw. Dai shaloi anhte dai ni, hkalup hpung masha ni nga na ya, anhte ni namsi di sha ni hte re, o hkai ai ni, o ji woi ji wa ni, kadai hte hkai da, anhte apyaw sha, sha taw nga hte re. Dai majaw, jaw ai lam, Karai Kasang kaw na hpang ai, Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan ni yawng gaw manang wa masha wa hpe jaw ya chye ai baw, masha tai ra ai. Dai majaw, ndai ga baw npu gaw, jaw ya na, jaw ya masha tai lu na matu, nambat langai. Jaw byin na matu myit masa naw shawng hkyen ra re law. Ya nang kaw na gumhpraw maw sara, maw hpung, maw hpa baw, maw tsin yam nga jaw byin na matu, nambat langai. Dai wa gaw, shi a myit hta n maji na she naw ahkyak nga, maji ai myit rawng jang n jaw ai re law. Ndai hte ting jaw kaw na i, ngai dai ram ram tam tawn dan na, apyaw sha jaw kaw na i, na law, ngai dai ram n yup n sha galaw sara ja naw hpe alu asu jaw, kanang mai na n jaw da, htung pyi n nga dai. Dai hku myit naw hkyen ra, myit gaw nambat langai, gara hku hkyen ra ta nga jang, ja gumhpraw sutgan ni a ntsa e tawn ra myit masa, dai naw shawng nga. Nambat langai, material ngu ai, ja gumhpraw hte sutgan arawng arai ni a ntsa e myit masa, gara hku tawn na ta nga, nambat langai. Nang lu malu mahkra hpe kadai madu ta nga, Karai Kasang madu ai, dai hpe shawng hpang ra. Nambat langai. Dai gaw gara Chyum laika gaw lakap na tsun na i nga jang e, Hkawhkam Labau laika, daw kaba, Hkawhkam Labau laika 1, daw kaba 29 kaji 10 kaw na 14. Ndai Chyum laika yawng hti yang aten n law na tsang ai majaw sha rai, grai hti dan mayu ai yaw. Hkawhkam Labau laika 1, daw kaba 29, kaji 10 hte, 10 kaw na 14 dai kaw hti yang, hpa mu na i nga jang, yawng gaw Karai Kasang kaw na re da. Mahkra, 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 Karai Kasang kaw, Karai Kasang na she re da. Anhte na hpa pyi n re, anhte gaw shadu taw nga, tinang na re ngu shadu taw nga, hti dan na yaw dai gaw, kaji 10 kaw na hti dan na. Dai re ai majaw, Dawi gaw shawa hpawng ting a man e Yehowa hpe shakawn kungdawn let, anhte a Wa, Israela Karai Kasang Yehowa e, nang gaw htani htana prat dingsa a nga u ga law. Yehowa e, daru magam, n-gun atsam, hpung shingkang, padang ninglaw hte arawng sadang nang hta a nga nga ai law. Sumsing lamu hte ginding aga ntsa nga manga hpe nang madu nga ndai. Yehowa e, dai mungdan gaw na a mungdan rai nga ai hte, nga yawng nga pra ntsa e nang grau nga ndai. Sutgan hte arawng sadang nang kaw na rai nga ai, nang gaw yawng mayawng a ntsa e up nga ndai. Na a lata hta ahkang aya hte n-gun atsam rawng nga ai, nang gaw na a lata hte shagrau shatsaw lu nna, yawng mayawng hpe n-gun lagaw jaw ya lu ndai. Dai re ai majaw, anhte a Karai Kasang e, na a chyeju hpe anhte dum nna, na a hpung shingkang rawng ai mying ningsang shakawn kungdawn nga ga ai. Rai timung, tsawra ai myit hte ndai daram wa jaw ya ai lu hkra, ngai mung, nye a amyu masha ni mung, hpa wa mi rai nga hka, yawng mayawng nang kaw na rai nga nna, nang kaw na arung arai hkrai anhte nang hpe jaw ga ai. Nang kaw na sha re, anhte shadu u gaw, nye sumpu kaw na wa me shaw jaw kau ai ngu na shadu taw nga, kaja wa Karai Kasang a jaw da, Karai Kasang na hpe Karai Kasang hpe bai jaw ai. Hpa de bung da? Ya, nang kaw du yang, ngai jai sha na n lu na, yang, Japan de shang wa ai hte rau, hpung up sara Dau Hkawng kaw na maw, gumhpraw mun mi dai la dau, nang ndai gaw, jai sha u yaw, nga jang, jaw da ai ngu ga. Ya dai kaw na, ya dai ni nang de sahpawng sang alu hta sai gaw, myen gumhpraw 1000 dan bang mung n mai, myen gumhpraw kaw na gaw n hkap la, nga jang gaw, yan 1000 bai bang na re. Ngai kaw na hkat di di shaw na bang dat ai rai nga. Rai timung, gara kaw na sa wa, sara lazuk shaw ja, dai kaw na dai kaw bai bang ai re. Shi kaw na shi buga hpung kaw na, nye na mi n rai. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai. Karai Kasang na she re, Karai Kasang hpe bai jaw. Dai hku chye myit jang da, aw, ya ngai na, ngai hpe Karai Kasang jaw da ai re wa, madu bai hpyi yang gaw jaw ra. Myit dai rawng ma jang da, jaw na matu nau n yak wa da, n nang grai yak ai le i jaw na matu, loi na matu tsun ai ga re law. Ngut jang, myit hta e, mahkra wa Karai Kasang madu ai ngu nang hkam la jang, Karai Kasang a matu bai jaw na matu n yak ai. Nambat lahkawng, arung arai sutgan ngu gaw da, masha hpe myit dik lam n jaw lu ai. Dai ma matsing da ga. Anhte tsun du ai gaw, grai lu su yang grai pyaw na shadu ai. Kadai mung lu su mayu ai, ngai ma lu su mayu ai, rai timung, galoi n lu su ai. Hpa majaw dang a Karai Kasang gaw nawng n lu su shangun ai, lu su jang shi ga madat wa na tsang, dai majaw, rai tum kawng kye wa na grai magam n gun mat ai sha, n rai n kai de rai mat wa na tsang. Dai majaw, ndai Hpaji Ningli laika daw kaba 5 kaji 10 kaw ning nga yaw. Gumhpraw marin ai wa gaw gumhpraw hte myit dik lu ai n rai, sut su mayu ai wa gaw sutgan jai timung myit dik lu ai n rai. Dai mung kaman lila re da. Kaja wa anhte shadu u gaw, ndai lu jang pyaw mat na re ngu shadu ai. Nta lu yang pyaw na re nga, nta lu jang pyaw sai i nga jang, aircon nawt ra nga, bai rai sai gaw, aircon bai shakap, aircon kap yang pyaw sai kun nga jang, mita hka hkrai kaba law bai nga wa, amyu myu law pyaw na lam gaw, mawdaw lu yang pyaw sai ngu yang, mawdaw accident pyi myit bai ru, ma bai sang kajam ya, mawdaw nnan tsing tsing marai ngai bai sa mahkret kau ra, masin ka-un kadai hpe gaw n chye pawt ai, myit wa n pyaw lu. Ga shagawp laika mung dai hpe dan dan neng neng tsun ai. Anhte hpe wa da, sutgan ma mi anhte hpe myit pyaw shangun na, anhte shadu ai she re da, kaja wa nga gaw, anhte hpe myit pyaw shangun ai n rai nga ai. Sutgan, ga shagawp 11, kaji 28, tinang sutgan hta hpa nga ai wa gaw kadawng mat na ra ai, dinghpring ai ni chyawm gaw sit lali ai hpun lap zawn prut wa na mara ai. Yangon gaw ya hte hpa baw hkyit tsa, Yangon a lam tsun ga le i, nang kaw na ni gaw Myen mung mu le mi dum na rem jaw, mawdaw nnan mari e hkyit tsa ya, mawdaw nnan Japan kaw nna, mawdaw ka nnan, dai grai ahkyak ai da. A la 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 la, shaning mi laman e mawdaw ni hkying hku mun hku jashawn ai, kadai mung mawdaw mari. Dingsa hpe ap ra ai asuya hpe, dingsa hpe ap jang mai sau pa lu ai, mai sau pa dai hte Japan kaw na mawdaw langai mai htet, dai wa, mawdaw nnan mari dai grai hkrak taw, masha yawng dai shakut nga. Dai yang e, mawdaw galaw ni gaw hpa byin ta? Mawdaw ni hte jashawn tawn da na gaw, ya gaw atsawm sha dut sha shana re ngu jang, anhte Myen mung asuya gaw grai hkrak ai. Kalang mi myu myu nga galaw dat dat rai na gaw, mawdaw hte mari tawn da na jahkring gaw shani jang shana jang mawdaw dai ni kalang ta manu bai hkrat mat wa. Mawdaw nnan ni sen 300, 400 mari da mawdaw ni, lani mi na laman e sen 50, 100 yawm yawm yawm, mawdaw langai mi gaw sen 100 sum jang, mawdaw 100 mari da wa gaw ngut sai. Manya mat wa ai ni mung law law re da, htan galau mat wa ai ni law law re da. Daw, mahkra, mawdaw, dai mawdaw hte seng na, mawdaw nnan na, mawdaw bai nnan bai jawn taw nga sai, sha naw jawn hkyen jang, marang kaba htu wa jang, mawdaw lam ni gaw hka hkrai hkrai rai ma jang she, ma bi, mawdaw buk woi a ma da, kaja wa nga, mawdaw mari nan ne, mawdaw buk she mari da, mawdaw lam wa hka ni ing ma, myit n pyaw e, anhte myu myu, anhte na sutgan ni mung n grin ai. Dai majaw, dai arung arai ntsa myit chye tawn ra ai. Ngut jang langai mi, Yoba daw kaba 1, 21 gaw, masha nnan nnu a hkritung kaw na shangai wa hpe hpa n lawm wa da, singgu krin re da. Anhte nnu kaw na, nnu a kan kaw na shangai wa, hpa n lawm ai da, shakrin. Dai hte maren da, ndai dinghta ga kaw na bai pru mat wa shaloi mung da, hpa mung n lu la mat wa na re da. Dai ma myit hta bang da ra, 1000 langai mi n lawm wa zawn, 1000 langai mi mung bai n la wa lu ai. Yoba daw kaba 1 kaji 21, n hti sai. Shangai wa shaloi hpa n lawm ai, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang bai dawm la ai, nang hpa baw pawt shara nga ta, madu jan hpe tsun ai, hkum pawt, ngai shangai wa shaloi hpa n lawm ai. Shi jaw na she ngai lu ai, shi bai dawm la kau ai hpa ra ta, kadai hpe pawt shara nga. Hpa tsun yu ta? Kalang kalang anhte dai hpe n dum ai. Arung arai sutgan yawng htani htana anhte mai gun sham ai wa na zawn shadu na, makawp hkai, makawp maga, nkau mi ting ai law, ting ai law, n hpun ai law, n hpun ai law, ting ai law, n jai lang ai law, nang sa hpaw yu ai shaloi gaw shalip kawa kau na ma, hka waw. Sha mai mung, n sha ai law, n sha ai law, n sha ai law, ting hkrai law, ting ai law, ya hkring sa yu yang yawng su ma. Ting shalai na. Hpa na nlang dang a ma mat na tsang na, hpa na nhpun da dingsa mat na tsang na, dingsa na tsang yang gaw, hpa na naw mari da mi kaw na, masha pyi si wa baw ram, arawng arai hpe wa dai daram ram wa. Tsun mayu gaw, anhte hpa n lawm wa ai, hpa mung bai n la mat wa lu ai. Dai hku re. Nanhte masha re ai majaw, masha re ai majaw, anhte myit manoi, dai gaw, grai manoi. Ya, masha ni hpe tsun, ngai mung lawm ai rai nga, ya wa de sadek n hpring yang hpring ra galaw na rai nga, a nyin dik dik. Rai timung, nang dai pru wa, masha ni rai hkrai hpai wa re law, nge rai hpa n lawm ai yawng, lu chyung pisi ning, ahtep. Nye na palawng gaw, let soi gaw lahkawng masum ja, dai hku re gaw. Dai majaw ya wa de mung, wa de mung, kumhpa bai shagun mu yaw, bai hpai na re, dai hku re nga tsun mayu gaw. Kumhpa, dai majaw, dai ni ndai lam tsun ai gaw, anhte atsam hte lu wa n re da, kaja wa lu wa ni mung, anhte atsam shadu kau ai da, ngai shakut na lu ai ngu nang shadu na, n re law, Tara Jahprang laika daw kaba 8, kaji 17, 18, atsawm sha tsun da ai, na atsam hte n re da, nye atsam hte n re da, Karai Kasang a atsam hte she re da. Nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna na a kraw kata e myit kau ai yubak n pru lit ga, sadi nga u da. Na a Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha dum nga lu na rai ndai. Kaning rai nme law, na a nji nwa ni e dagam da ai ga shaka hpe dai ni rai nga ai hte maren shagrin da na nga Karai Kasang gaw sutgan lu su chye ai atsam nang hpe jaw nit dai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grai lu su ai, lauban ni law law nga ai. Jinghpaw ni matsan ai nga timung, masha ni hta matsan ai, masha ni hta matsan ai. Myen mung kaw tim sa yu ga, anhte ni gade matsan ai nga timung, masha ni hta sha gaw naw lu ai. Majoi tsun ai n re, Myen mung Yangon de Jinghpaw ni du hkrat wa gade ning na naw re ta? Rai timung yu yu, Yangon kaw, Wudang ngan re, San Chawng kaw, Jinghpaw nawku jawng kaba yu yu. Masha ni hpa baw tsun da, lung seng shadaw da, kai. ဘယ်သွားမလဲ ဆိုက်ကားလာပါ ကချင်ဘုရားကျောင်း အော် ဟို ကျောက်စိမ်းဘုရားကျောင်းလား အေး ဟုတ်တယ် ကျောက်စိမ်းဘုရားကျောင်း Ngai gaw lung seng pyi nawng n mu re wa, gara hpa yu na tsun ta ngu yang, shung na shadaw kaba wa lung seng ni lami shakap tawn da ndai. Ata chau ni e, lung seng. Kaba dik ai nawku jawng. Ndat ne nbung katsi ai baw jak mung rawng re nawku jawng gaw, Myen mung kaw dai langai sha nga ai re. Wora kaw gaw n tsun kwi law, nang kaw rai na lami, kadai n na na re ngu na. Htep, Zan Chau Mye Ni Kung kanang, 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 nang ya, Jinghpaw kahtawng she re, Jinghpaw hkrai hkrai re. Jinghpaw hkrai hkrai, Jinghpaw du sai shara gaw yawng manu mung rawt ma ai, hpa majaw da, gade tim kabai jaw kau majaw, hkum an sa nga baw. Matsat tsa nga jang, mahkying mi jaw kau na ma-an e daw, ai dai hku rai nga. Lu la na kun gaw n chye. Rai sa, shaman chyeju gaw lak lak lai lai kadai jaw ai. Tinang atsam n rai dam law, anhte atsam n rai law. Karai Kasang a chyeju she re, masha hte maren mara. Ya dai ni nga jang gaw, mungkan mungdan shara shagu de chya sa wa, ya dang nang de sa yu yang mung yawng ni gaw, galu kaba taw nga, ndai Tokyo kaw sha pyi gaw hka, na TKPC da, kwa, htura de KCPC da, a la la la, grai mau na zawn re. Yawng she kahkyin dat jang mi gaw, ndai hall ni hte gaw n lu na sai, kanoi noi, aumi boi, anhte na, MBC kaw na hall kaba shap ra na zawn she rai hkra. Dai byi ndai han naw re yaw, kaga mungdan na grai naw nga, Australia kaw mana maka nga, England kaw mana maka nga, America kaw mana maka nga ai da. Dai hku tsun ma ai. Shan ni tsun dan ai. Grai law. Dai majaw, anhte lu lawm ai galu kaba wa, anhte atsam n re, grai hkum gumrawng mu da, hkum gumrawng, Karai Kasang a chyeju. Dai hpe mung naw sadi u da, dai mung da, aten shagu mat mat wa lu ai da, rung rai a ntsa e, ya lu da ai, ya mye rap. Ndai gaw, tsunami kaba wa shaloi, dai shani nawku jawng kaw re law, KD naw san wa computer de, wa marit law, wa marit Japan kaw, tsunami byin ai, dai byin ai ten le, dai kalang hta madun nga gaw, hka wora gaw, hka hka leng kaba ni wa na yawng, agre sha mat wa, Jinghpaw ni, Jinghpaw ni gade lawm sai i, ngu na anhte ni, tsang she tsang ai re gaw, Japan mung mung n du ga le, i ga, galup sai nga jang, yawng Jinghpaw mung lawm sai shadu le, gara daw lup ai re mung gaw n chye, hka dai computer kaw na dai hpe yu nna, dai shani na tsang tsang ai wa gaw, kyu hpyi ya ga, Japan mung gaw anhte masha ni grai nga ai majaw, hka ga. Ya nang gaw bai du wa jang mung, kadai mung bai tsun e, nnang nawn kaba wa na da. Ya sha naw nang gaw shang wa yang me, nnang mana, Ngai n sa ai loi gaw, ndat nga shiga n na le, ngu ya. Gara hku i, ya, ya hte, lana mi wa de sa yup ai, rat hkawn dung nta gaw yup nga yang wa sha, gring, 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 ala, ndai rai sam sai ngu ya hte. Ngut sam sai ngu yang gaw, n du na sai ngu myit hta. N hkrum sha ga gaw, anhte n nang nawn ai aya ta gaw, nang gaw na ni chyawm gaw hpa zawn n nga tim, anhte gaw kajawng wa ai re law, langai shara lahkawng mung kajawng ai re. Kajawng na, wa saga law he nga wa ma ai. Anhte myit hta le i tsun mi gaw, ya he ning rai taw nga tim, hpawt ni ngu mye rap mung mai re ai sha re, hpa mung mai byin ai, dai hpe ma myit hta dum da ga. Dai majaw, Daniela laika daw kaba 4, 31, 32, dai ni hti yang mu na, Ga Shagawp 23, daw kaji 5, gara ten mung dai sutgan ni mat mat wa lu ai, dai hpe, dai majaw, prat tup grin nga na hkum shadu, jaw ra lawan jaw ga, dai hpe tsun mu ga re, nau hkum masing da mu, hpa ya hkring mahkra yet mat na, ya hkring, mi kaw na jaw kau yang pyi arai saga nga na nang, bai myit malai si na ra ai. Dai majaw, ja sutgan ntsa e, tawn ra ai myit masa, dai hku re, Karai Kasang sha madu ai, Karai Kasang a chyeju majaw lu wa ai, mi na anhte hpa lu ai ni n re ai, dai majaw anhte dai hku. Nambat lahkawng, lam jaw lam ang ai hku chye jaw ra ai. Lam jaw lam ang ai hku. Jaw ai nga tim pyi gaw naw, lam jaw lam ang ai hku. 2 Korinhtu daw kaba 9, kaji 7 gaw, tsawra shawang myit hte jaw ra ai da. Ndai ni n jaw dingsang gaw wa na zawn, n rai sam ai, n rai san, Ting Htun yan Junior ni wa na n tai nga, dai hku mung gaw hkum di mu da. Dai hku myit hte gaw hkum jaw da. Sedana, kaja wa ndai, tsawra shawang myit hte da. Ndai gaw, 2 Korinhtu, daw kaba 9, kaji 7 kaw, atsawm sha tsun da ai. Dai baw myit hte she jaw ga, dai baw myit hte. Kaning nga tsun da nga, langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Ndai hku she myit la ra yaw. Ala, Sara Junior ngu le, n mu ga shi matsat ning ting na sai. Ya she kalang bai mu ai. Hei, ndai ten n gan jaw yang hpawt ni ndai wa naw hkrung na n hkrung n chye tsun ai. Jaw dat ai baw she re, dai hku. Myit hta kabu gara she jaw dat. Myen mung hkalup sasana 200 ning ngu mung, galoi bai du na anhte gaw, ya 200 ning le, ya na 100 ning ngu anhte n hkrung ai le. Dai majaw Jubilee ndai, ang nga ai ten sha pyi ahkaw ahkang hku na, kabu gara hte jaw dat ga, dai hku myit hta, sedana da, dada da, kaja wa shawang myit hte, ngut jang, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte jaw u da. 116 lang na Shakawn Kungdawn laika kaji 12 gaw, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai ta? Dai hpe, ha, ndai daram law ai chyeju ngai hpe jaw ta? Yu, nanhte yawng ndai gaw gade pyaw ta? Ya anhte, oh, buga de gara hku nga wa shadu i nang, dai hprawng ai ni gaw hprawng ya, sama ginwang gaw ma sai yaw. Buga hpung 80, 90 mye rap rai sai, Manmaw ginwang de, sama ginwang lahkawng kaw na man mat hten man de, mare kahtawng de, buga hpung 100 hku rai sai. Ane, gara gaw hpa galaw na rai pyi n chye. Ning rai ten hta, tinang i hpa mi rim Karai Kasang chyeju majaw, tsawm sha nga lu, pyaw pyaw nga lu, dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai. Ha, ngai zawn re wa hpe wa ndai ram chyeju ni jaw ta? Dai majaw, chyeju dum ai. Yang, chyeju kaba sai nga jang, n-gup hte sha hkum tsun da, 1 Yawhan daw kaba 3, 18 gaw, shu sha ni da, ga hte shinglet hte sha hkum tsun, nang hpe grai tsawra yaw, nang hpe grai tsawra yaw, nang hpe grai tsawra yaw. Dai ram hte n lu ai, num kasha gaw bai tsun ai, dai ram tsawra yang gaw, kimono one set mari ya rit, dai hku rai wa, dai de gale wa, shaloi kam na, n-gup hte sha hkum tsawra mu, n-gup hte sha hkum tsawra. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, aw, Karai Kasang ngai hpe ndai ram ting tsawra, shaman chyeju ndai ram jaw ai, ngai mung shi a matu. Dai ni ndai hkalup sasana grai ahkyak ai tsun dan na yaw, Myen mung gaw ya anhte Hkristan ni hpe gade gasat nga ngu ya, aten galu wa na tsang na n tsun ai re. Anhte ndai hkalup sasana 200 ning poi kaba de anhte sakse hkam dan ra ai. Hkristan n re mungdan gaw, Yesu Hkristu hpe n chye mungdan gaw, sumla naw ai mungdan gaw, anhte Karai Kasang hpe shadan shadawng na matu, ning re Hkristan ni a hkalup sasana poi kaba 200 ning, ndai Jubili kaba galaw dat na she, Myen mung ting a sasana galaw ai ga re ai, dai hku mu mada ra. Dai majaw, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jaw ga, Luka daw kaba 10 kaji 27 kaw mung, tsawra ai myit hte jaw mu. Kaji htum wa, jam jau hkrum nga ai ni hpe matsan dum myit hte jaw ga. Luka daw kaba 10 kaji 37, Mahte daw kaba 5 kaji 7. Matsan dum chye ai ni gaw a lu ai, shanhte matsan dum ai lam hkrum na. Dan na, anhte galoi mung da, matsan mayan byin taw nga ni hpe, anhte chye matsan dum ra. Ga Shagawp laika daw kaba 14, kaji 21 kaw hti dan na, ning nga ta nga jang, tinang htingbu wa hpe n kaw n law di ai wa mara nga ai, matsan mayan ni hpe matsan dum ai wa chyawm gaw a nga ai. Dai grai ahkyak ai yaw, matsan mayan byin taw nga ni hpe matsan dum chye wa. Anhte lama mi hpe karum hkyen yang le, matsan dum myit shawng rawng ra, shaloi sha anhte jaw mayu wa. Ga shadawn ngai hpe mu na, ngai hpe yu na, matsan dum na zawn mung n san ai. Shi e yu yang hpa malu sat ai, hpa nhpa nektai mung grai tsawm nga, kuk palawng mung grai tsawm nga, hpa matsan dum ai, na bya mashaw jaw na n re. Rai timung, ngai hpe yu dat de hte rau, oh, ndai wa, moi grai tsawm ai re wa, ya kara mung hpraw ma sai, hpyi ni mung kyip wa sai, ya ma gaw mali re wa, gara hku gaw sha nga kun, ndai nda gaw gara, matsan dum myit rawng jang she, alu lai naw jaw dat yu ga, nga ai de du na, shawng matsan dum myit naw shawng rawng ra. Australia gaw ngai sa hkawm lam hkawm mare ka gaw masha langai dung taw nga, ndai gaw, "I am homeless, help me, I am homeless," nga ndai sai mun, ngai yu dat jang wa la de, manu mana, ahpraw atu re na, shi e yu jang mung palawng ni mung, Myen mung na myi hku yu yang gaw, matsan ai zawn mung n san, grai tsawm taw nga, labu mung grai hkrak taw nga, ngai yu yang gaw matsan na zawn mung n san, matsan n dum yang, dollar mi mung n jaw kau ta. Sui, hpa majaw ta, matsan dum na zawn n san na. Matsan dum ai myit rawng wa jang, anhte jaw. Dai majaw, ndai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jaw ga, tsinyam, tsindam hkrum ai, jam jau hkrum nga ni hpe matsan dum ai myit hte jaw ga. Ga Shagawp 14:31 gaw, matsan mayan wa hpe zingri zingrat ai wa gaw hpan madu hpe shatan nga ai, hpan madu hpe hkungga ai wa chyawm gaw matsan mayan ni hpe matsan dum chye nga ai. Grai mau hpa re law, matsan mayan hte hpan madu hte gara hku matut mahkai nga ngu, atsawm she yu ga. Dai ni, matsan mayan kadai rai ta nga jang, ya law law se gaw an masum rai sai matsan mayan gaw. Ngai ma shara san ting htun ma, anhte ni Myen mung hkalup hpung ginjaw a matu e alu ta hta hkawm kaji hting htum byin taw nga. Poi kaba gaw galaw hkyen yaw she, she naw madat yu ga. Poi kaba gaw galaw hkyen mungkan ting hpe gaw shawu da, sen mun mi nga ni jai na gaw nga da, wo, sumpu de gaw sen, mun mi hkum tsun, de mun mi de pyi n ni hkraw na anhte hte gaw, poi gaw ni hte ni wa myit hte gaw, htup htak she htup htak, kamsham myit hte sha, kam mung kam ai le, rai tim hkrit mung hkrit ai le, i dai hku rai nga. Jang anhte, wo, America de gaw sara U Win Tin hte, sara Musi ni sa nga, wo, myit sharawt hkawm nga, gara de, gara de, ya Malaysia de, Singapore de sara Ata Ku Le ni rawt na rai nga, kadai ni rawt, ya anhte masum gaw Japan de du wa. ပြည်တွင်း ဘာလို့တော့ ဟာဘော Myen အစိုးရ ဆိုနေ ပြည်ကို အင်အား ဘာတော့ ပြည်တွင်းမှာရှိတယ် ငါကွန်ဖာ ငါကွန်လော ဘေးပြောတာမယုံနဲ့ သွေးပြောတာယုံ ငါနီစွန်ငါ anhte gaw ပြည်တွင်းမှာ အားကိုး ပြည်ပမှာ အားကိုး မခါ ဘေးပြောတာရော သွေးပြောတာရော အကုန်ယုံတယ် anhte gaw yaw na le. Yesu tsun ai, ngai hpe mung kam mu da, Karai Kasang hpe mung kam mu, ngai hpe mung kam mu da, ngai gaw Karai Kasang hpe mung kam ai, Yesu hpe mung kam ai, nanhte hpung masha hpe mung kam ai, dai hku re, lu na re, yawng lu na re, anhte yawng chyawm shakut jang byin na re. Dai majaw, Ga Shagawp laika 22 kaji 9, dai gaw mung tsun ai, kaning nga tsun ta nga yang, n gaw n wai ai myit, n gaw n wai ai myi tu ai wa gaw matsan mayan ni hpe gam jaw ai majaw, shaman ai hkrum na ra ai, da, ndai chyum ga ni matsing da ga law, ndai mana maka, matsan mayan ni hpe karum ai jaw dat ai, ngu Karai Kasang hpe jaw dat ai lam rai nga. Ya jang, dai majaw, dai baw myit masa de jaw ra law, lam jaw lam ang ai hku jaw. Ngu jang, masha hpe anhte alu jaw ai ngu gaw da, htaw de, htaw de na ban gaw, gumhpraw dum de, sumsing mungdan a matu anhte mahkawng ai re da, Mahte daw kaba 6, kaji 19 gaw, dai gaw, sumsing lamu ai anhte mahkawng taw nga re, manut hte n hkan n sha ai. Ndai dinghta ga na gaw manut n hkan sha na hten wa, lagu lagut ni tawk htu waw mat mat mai ai. Mahte daw kaba 6 kaji 19 gaw, ning nga tsun. Ga hku da, manut hte n hkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna, lagu la lu ai dinghta ga ntsa e nanhte a sutgan ni hpe hkum mahkawng da mu, da, manut hte n hkan n sha jahten lu ai, lagu lagut ni mung n tawk n htu lu ai, sumsing lamu e nanhte a sutgan ni hpe mahkawng da mu. Ya, anhte hpe alu jaw ai ngu gaw sutgan. Dai majaw, kadun ai hku lawan wan tsun na na hku rai sai law, masha hpe jaw ai ngu Karai Kasang hpe hkoi ya re da, matsan masha hpe. Ga Shagawp laika 19 kaji 17. Anhte jaw kau ngu shadu taw nga, kanang rai na, Karai Kasang hpe hkoi ya da, hkoi ai ngu ga bai wa na. Nang hkoi ya, Karai Kasang nang hpe bai jaw na. Gaja wa re, dai gaja wa teng ai. Sakse hkam mung nga jang mung hkam lu. Dai majaw, dai ni ndai gaw, ndai Ga Shagawp 19 kaji 17 kaw mung, kachyi mi hti dan yu, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la na ra ai. Nu wa ni, ndai Japan kaw nga ni grai karum dat sai law, htaw Yangon hpung byin wa mung dai re ai, na gaw na ni karum ya da, ramma ni moi gaw na dai Hilux model ni hpa ni nang na shagun ya re da. Oh, ya dai ni du hkra naw lang ai re law, Hilux dai. Tsawm sha, anhte Myen mung gaw arung arai langai mi hpe grai tsawra ai, grai hkungga ai. Oh, nang le hkraw de hkrat mat timung, byin hkra bai byin na gawt ai ni re, anhte ni gaw. Gara de guktik mahkrai ntsa na hkrat mat ai model hpe pyi, anhte gaw lu hkra bai beng ai ni rai ga. Ya du hkra, Hilux dai ni, Japan na ni mari ya re, Hilux ahpraw, model ka dai ya, labau shang re law. Ya, dai, ndai kaw na ni a jaw ya lam dai i, htaw de gade ram, akyu sa byin ai ngu ga tsun mayu ai. Ya chyeju dum ai ga rai nga dai hpe tsun mayu. Ngu jang, nambat lahkawng gaw dai lam jaw lam ang ai hku jaw ga, Karai Kasang hpe hkoi nga ai re, dai majaw Karai Kasang bai wa ya na. Nambat masum gaw, jaw ya jang, hpa byin na, nang lu la na akyu. Nang gaw Karai Kasang hpe karum ai wa re majaw, sumsing mungdan kaw sali wunli lu na. Mahte daw kaba 25 kaji 34, 36, mayat anhte kahti galai hti sai majaw, hkra de, pai de, dai kaw rai sai gaw, nanhte mi ngai kaji htum byin taw nga lu, nanhte ngai lu na ntsin jaw ai, ngai singgu grin rai yang, bu hpun palawng jaw ai, ngai hkyuk rawng ai, sa kawan ai, gai, htani htana asak lam de sa wa mu, sumsing mungdan de. Pai maga de na ni, ngai kaw si yang mung n chye jaw sha, hpang gara yang mung hka n chye jaw, singgu grin yang palawng n chye jahpun, ngu gaw, dai rai sa. Oh, wa wut tik tik ai, taw, anhte na ga hku tsun ga, taw, katsan ga de, ngarai mung de sa wa mu, dai hku re. Dai majaw, jaw ya ya akyu gaw, sumsing mungdan kaw sali wunli lu la na. Mahte daw kaba 19, kaji 21 kaw mung, ndai lam hpe mu lu na re. Anhte Chyum laika kachyi mi hti dan mayu ai, 19:21 gaw, shaloi Yesu gaw, nang dinghpring mayu nga n yang gaw, wa su, na arai ni hpe dut kau nna matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing rai jang, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai. Dai gaw hpa baw tsun ta, jaw ya ai wa, jaw ya ai shaloi. Ngut jang, nang masha hpe chye jaw ai majaw, nang nan jam jau ai shaloi, nang hpe karum na masha pru wa na, dai tsun mayu ai. Dai grai ahkyak ai. Masha ngu, kalang mi nang kalang mi jam jau hkrum wa baw re. Ayen, ayen, uki rai taw nga na hkum shadu da. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 11, kaji 25 kaw ning nga tsun ai, ndai hpe mung hti dan mayu ai. N daw n hta jaw ai wa gaw hpum wa na ra ai, ntsin jaw bun ai wa gaw jaw bun ai bai hkrum na ra ai. Dai grai ahkyak ai. Kalang kalang tinang mung yak wa chye ai gaw, dai majaw, masha ni hpe nang karum ai, nang yak wa jang mung nang hpe karum na masha bai pru wa ai da, n myit mada kaw na she pru wa re law, grai mau hpa re dai mung. Luka laika daw kaba 6, Luka laika daw kaba 6, kaji 38 kaw, hpa baw nga ta, ndai hpe mung hti dan mayu ai, 38 kaw, shaloi yu mu, dai mare yubak kap ai numsha langai mi nga ai Yesu gaw, daw kaba gade, 6. Luka daw kaba 6, kaji 38. Jaw mu, shing rai jang, nanhte hpe jaw na marin dai. Hpring kabrat hkra anin karin man ai dang hte nanhte a lahpyen e shanhte jaw na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte hteng ya ai dang hte nanhte hpe bai hteng ya na rin dai. Ngai Chyum laika ni mahkra n hti sa na re, anhte tsun mayu gaw, nang manang wa hpe karum ai kaman n re, nang hpe mung karum na masha bai pru wa na sha re. Ngu jang, manang wa hpe nang jaw dat ai gaw da, na a hkum hpe nang chyeju galaw ai hte bung ai da, ning nga mung Chyum laika, Ga Shagawp laika daw kaba 11, daw kaji 17 kaw, matsan dum chye ai wa gaw shi hkum hpe lanu lahku nga ai da, ya, manang wa hpe chye matsan dum ai wa gaw, tinang hkum hpe nan tinang lanu lahku ai wa re da. Dai Chyum ga ning re tsun ai. Dai majaw, anhte masha wa hpe karum ai, masha wa sha akyu lu mat ai hkum shadu da, na a hkum hpe nang bai akyu galaw taw nga ai lam re ngu, Chyum laika dai hku tsun ai. Ngut jang, Ga Shagawp 21 kaji 26 gaw, langai ngai gaw shani tup grai marit bu nga ai, dinghpring ai wa chyawm gaw n lahpawt ai sha gam jaw nga ai, n lahpawt ai, gam jaw. Karai Kasang man e shi gaw dinghpring ai ngu, masat masa hkrum ai. Anhte jaw ya ai ngu gaw, Karai Kasang man e dinghpring ai ni re ngu masat sa hkrum ai. Dai majaw, dai wa gaw Karai Kasang kaw na nhpaw n-ya shaman chyeju bai lu na re, Malahki daw kaba 3 daw kaji 10 kaw mung, jaw yu mu, nanhte jaw yu na, nanhte gaw shaman chyeju lu wa na, n lu wa na. Hpang jahtum nambat mali, anhte jaw ya ai hte seng na, hpang jahtum gaw hpa baw ta nga jang, n chye jaw ya ai majaw, nang kaw du wa ai, n hkru n kaja lam, su ju, Hkristan rai nga ninglen kadai hpe n chye karum, kadai hpe n chye jaw, shaloi nang kaw du wa na, ari, ndai. Hpa baw ta, nang gaw Karai Kasang hpe mung n chye gawn lajang ai wa re majaw, Karai Kasang hpe mung n chye karum madi shadaw wa re majaw, htani htana, wa ngarai de, nang jeyang hkrum na, Mahte daw kaba 25 kaji 41, mayat anhte kahti galai hti, dai nan rai sa, dai kadai hpe tsun ta nga jang, dinghta ga ntsa na makau kaw matsan mayan byin nga hpe nang mu nga ninglen e hpa mung n karum dat ai, hpa mung n jaw dat, lu nga ninglen n karum ai. Dai hpe gaw Yesu gaw dan dan leng leng tsun ai law, Mahte 25 kaji 41 gaw, na hku nan tsun da, bai, pai maga de nga ai ni hpe dagam dala hkrum ai ni e da, ngai hte hka wa nna, nat gumlau hte shi a salung sala ni a matu lajang da, n htum n mat ai wan de shang wa mu. Kaning rai nme law, ngai kawsi yang nanhte n jaw sha ai, ngai singgu grin yang n hpun ai. N chye jaw ai wa gaw n jaw sai, ari byin wa. Ngut jang, nang kadai hpe n chye karum yang da, nang jam jau ai shaloi mung, nang hpe kadai karum la na n re, ning nga re law, hkrit hpa re re. Dai gaw, jahkrit sha ai n re yaw, jahkrit ndai wa anhte hpe sa jahkrit sha taw nga ai n re, jahkrit sha ai n re. Hpa tsun da nga jang, matsan mayan wa marawn ai le, naw hkye la rit law nga shaloi na pat tawn da. Dai shaloi da, nang bai marawn ai shaloi da, nang jam jau na naw hkye la rit law, masha ni na pat da na da. Dai hpe tsun ai re, Chyum laika. Dai majaw ndai Ga Shagawp laika, daw kaba 21, kaji 13, matsan mayan ni hpyi jahtau yang, na pat kau ai wa gaw, tinang nan jahtau yang, kadai mung n madat nga ai. Anhte ni masha ni hpe grai karum da ai law, dai majaw ya anhte ni jam jau ai jang masha ni le, anhte amyu sha ni hpe agyi karum ai re law, hpa majaw nga anhte Jinghpaw hpung masha ni gaw, galoi mung masha ni sa hpyi yang, galoi mung karum ai ni re gaw, yawng le buga hpung shagu le, Yangon buga hpung gaw laning mi laning mi shalai alu gaw sen hkying hku re law, kadai sa hta tim, hta ya, hta ya, hta ya, hta ya, jahpan jep nga ai, ngai masu lu, ngai masu n mai law, ndai gaw, hkra ma hkawng nyoi dung taw nga ai, alu hpaw law maya u, ndai gaw, tsawm sha tengman ga tsun, hkying lam re gaw, shalai hta jaw kau dat le, kadai ra. Dai majaw anhte hpung mung galoi mung, ma mat ai ngu n nga. Law wa, law wa, jat wa. Jaw ya magang, law wa magang she re law. Dai hpe anhte sakse hkam ai ga re. Dai majaw, Karai Kasang a man e, ndai, anhte ni gaw matsan mayan ngu n masat hkrum na matu, anhte ni gaw matsan mayan ni hpe karum ga, dai hku tsun mayu ai. Luka laika daw kaba 12 kaji 20, 21 gaw, sahte kaba, kai, mam dum ni hpring hkra, sha nu, pyaw pyaw nga nu, kai. Dai shana jang, si du wa du sa, na wenyi ngai ya shaw kau na, na asak ngai dawm na, nang tam da kadai, kadai la na, kadai madu na, masha angawk. Nang gaw da, dinghta ga ntsa, masha man e grai lu su tim, Karai Kasang man e nang grai matsan taw nga ai. Anhte Hkristan ni gaw dinghta ga mung lu su ai masha tai ra ai, Karai Kasang myi jut hku yu yang mung matsan ai ni n tai na matu gaw sadi ra nga ai, ngu hpe tsun yu hku re. Hpungdim dat. Matsan mayan ni hpe mu nga ninglen e de i, lu ai hte karum ga, n lu karum tim, n lu karum tim n ra law, sha hkum matsa kau da mu, hkum htawng kau da mu, shi matsan mayan e na hpyi taw nga, lu krum yang lu krum, n lu krum yang mung, hpa majaw dang ang matsan mayan hte Karai Kasang gaw matut taw nga re law, dai majaw, grai ahkyak. Hpung masha ni e, Madu Yesu a chyeju hpe anhte dum nna, anhte zawn yubak law la ai ni hpe Yesu hkye la, dai majaw anhte mung, dai chyeju hpe dum nna ra nga ai ni hpe karum ga. Sara kaba Yuda dan aprat mahkra arang sa bang kau majaw, anhte Hkristan tai lu ai. Dai majaw shi a chyeju hpe mung myit dum let, ndai 200 ning poi kaba a matu mung jaw ya ga. Alu ga baw grai lawm wa re, ngai kaw tsun dat jang, nau law jang, kahtap jang myit htum na tsang na, MBC 200 ning a matu mung ra ai. Ngut jang, ngai gaw lawu ka ginwang ningbaw re majaw, ya Mandalay Aung Pin Le gaw Lagaza rung kaba gap hkyen nga, hpung up sara hpe laika jaw da sai, htap masum re rung, dai matu hta wa jang mung, bang tik tik she di ga. Mandalay ngu gaw hpunau Myen ni hkawhkam hkawseng dung ai, ka-ang majoi, dai hpe Jinghpaw ni ka-ang majoi, Jinghpaw laika 100 ning hpring poi kaba galaw, Aung Pin Le wang, Sara Yuda dan hkyuk rawng ai wang, dai gaw anhte ginwang rung. Ya, Sara Hpakawn Awng Gam gaw, Ayang Yan Hpakawn Awng Gam gaw, dai rung gaw amu madu dung nga, ngai gaw ningbaw. Ya anhte dai hpe htap masum, gap na hkrang ni hpang ni yawng pamphlet ni jaw da. Dai hpe nu wa ni dai yu na, dai gaw mung ya kalang ta n re yaw, angwi sha mahkawng da na htaning hkan gara ten shagun ya mu. Alu ngu gaw hpang hkrat dai ngu n nga yaw, galoi shagun tim hkap la. Hpyi yang sha n nam su su le i, hkap la na baw gaw grai lawan nga baw le i. Dai matu ma, naw nga ya ndai gaw daksu jawng ma ni lama lawm yang, daksu shaloi nang dum na re, nang lama University Christian Fellowship nga gaw UCF gaw lawm yang, ya October shata, Yangon gaw Myen mung UCF 100 ning hpring ai poi kaba galaw hkyen ai. Dai hpe mung myit dum, dang lu ai daram tsun yu gaw, tinang seng ai, tinang a chyeju madu ni rai nga, dai tinang a chyeju ni hpe, chyeju madu ni hpe i, chyeju htang na ahkaw ahkang lu nga ai ten hta, n hprai hkra, chyeju bai n htang ai lam galaw ga, tsawra anu wa ni, nanhte yawng hpe grai chyeju dum ai. Grai ba na re, shani tup amu galaw, bat mi tup amu galaw rai na, grai ba let sa ai kaw wa, alu hta na lam bai tsun yang gaw, langu li ai kaw ru dung jat ai hpa i anhte, dai hku mung n re sha, Karai Kasang gaw anhte hpe atsam jaw da hte maren jawm shakut ga, Karai Kasang gaw ndai buga hpung i, ndai DKBC de hpung masha yawng a ntsa, nhpaw nya, ndaw nhta shaman chyeju matut na jaw ya u ga ngu, akyu hpyi ya let mungga hpe hpung dim dat ai law, chyeju kaba sai. Anhte hpe mungga hpe ginlai ya ai, sara kaba hpe, chyeju dum sai law.